bosongrokni bisingo lakai bakmani panda luwaji jakha srangshalo agolini proka bobono o pandawo tongkha hasteni Mantri Okwra Dr. Manik Saha logiwo tongkha Mantri Sukla Choronuatia khoboi nangkuknai adongro Bangthaya bosongrokno lakai ri jakha srangshalo o shalo agolini proka bobono Narwai Okwra angai manjakha hasteni Mantri Okwra Dr. Manik Saha Bobai baksa dangshawo tongkha Mantri Sukla Choronuatia khoboi nangkuknai adongrok Mantri Okwra koknarak thani saka achaima te thuima baithangni haini bagai kebo langma paisugui kebo thangai tongya haipano jotono no langmawo obutei mongsa samung kaham tangani bagai dagikha thuithangmani ulobo o samung kahamni bagai lukurokni khabo muitu tongoi manani teikhe hinkise thangai tongmani buthai mano hini saka কিন্তু এমন কাজ করতে হবে যে কাজটা মানুষ সারা জীবন মনে রাখবে এই চিন্তা ভাবনা নিয়ে আমাদের চলতে হবে এবং ত্রিপুরার আমরা অত্যন্ত গর্ব কক সাথে সাথে Mantri Okwra Saka Tripura angkha obotei haste oro juda juda bosong dofa tongoi tonglayo kaisa dofani kaisa hukumu mukumu haibano Tripura haste wo bebak bosong dofano kathawai tonglayo obo hasteni lukurokni bagai belaino kongchuk jaknai buskangi shalobo jotono no kathawai tonglainani bagai kobokha lakai nanai rokbo haste hapangni bukhaktei o shep manai belaino khatong thok jaka Video Report News Now